Baengh orn ndorm, a'hneiv zipv mbuo yietc zungv mienh muoz oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo ih ndorm aengx duqv juangc jienv daaih taux naaiv Ziouv nyei biauv fai Ziouv nyei singx dinc, mbuo maaih hnangv nor fih hnangv heuc weic zuqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Mbuo yietc zungv laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo gapv yiem naaiv fai gapv yiem biauv fai yiem dienx taaih, yiem haaix ndau se oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo ih ndorm aengx duqv juangc jienv baaix ceng Tin-Hungh oc. Mv gunv yiem haaix ndau, mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo ih ndorm maaih nyungc qangx bungx nqoi nyei daaih taux naaiv fong yongh nyei baaix ceng Tin-Hungh oc. Hnangv nor mbuo wuov hiuv duqv wuov zanc nyei youz David caux Kim caux hmuangv doic taux da'faanh gaengh taux oc. Mv gaengh buatc oc. Tov mbuo box mbuo jiu-baang hiuv duqv wuov zanc caux muangx. Zanc nyei youz heuc David, ninh nyei auv heuc Kim, liuz maaih dauh sieqv heuc Clara nor, ninh mbuo suiv fai caux mbuo yiem naaiv benx hmuangv doic nor, dangh nziex ninh mbuo mv gaengh taux, dangh zoux baac leiz-baaix taux nor, mbuo caux ninh mbuo gorngv waac nziaauc oc, weic buangh ninh mbuo, zipv ninh mbuo benx mbuo hmuangv doic oc. A'hneiv zipv ninh mbuo. Mv gunv ninh mv yiem naaiv mv baac mbuo a'hneiv zipv ninh mbuo oc. Hnangv nor mbuo yietc zungv norm ziangh hoc mbenc mbuo hnyouv baaix ceng Tin-Hungh, mbuo gapv hnyouv daux gaux oc. Ziouv aac, mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic Ziouv nyei en beu jiv mbuo norm leiz-baaix duqv Ziouv baengh orn bieqc cuotv mingh daaih. Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv bun yie mbuo maiv zuqc simv nqoi, yietc zungv heiv sic. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, ih ndorm Ziouv meih yaac aengx bun beu jienv meih naamh nyouz yietc zungv nzuonx taux naaiv biauv, maaih deix yiem huaav biauv, maaih deix yiem ndaamv-jauv fai yiem haaix ndau dienx taaih juangc jienv baaix ceng Tin-Hungh. Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun ih ndorm bun yie mbuo muangx nyei doz, bun yie mbuo baaix nyei nzung benx ndaang nyei taux Tin-Hungh nza'hmien oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo koi leiz-baaix daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo yietc zungv mienh muoz-doic jiez sin souv jienv nor, bun ih ndorm mbuo oix ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh, bun wuov singx doz yiem mbuo mbuo maengc, yiem mbuo mbuo hnyouv, bun mbuo ndin nyei a'hneiv nyei za'gengh jangx taux Tin-Hungh en, jangx taux Tin-Hungh hnamv, buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh wuov nyungc. Mv oix bun mbuo nor mangc doic nor, mv zeiz nor oc. Bun mbuo ndin nyei buoqc zaangc mbuo Ziouv Tin-Hungh wuov nyungc oc. Aamen nyei fai? Ok, bun mbuo yietc zungv oc, baaix qiex mbui nyei. Ziouv Yesu hingh jiex. Norm ziouc mbuo zueiz njiec duqv, mbuo ziouc oix nduov wuov fongc horc guanh cuotv duqv norm ziouc, daux gaux fongc horc. Hnangv nor mbuo daux gaux fongc horc. Mbuo tin-dorngh Diex, Zaangc Diex Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv. Meih se dongh ceix fuqv wuov dauh, weic zuqc yie mbuo dauh dauh maiv caa zuqc haaix nyungc duqv nyanc duqv hopv, maaih dorngx yiem. Weic naaiv yie mbuo laengz zingh haic Ziouv, aengx bun qaqv yie mbuo mingh zoux gong, lorz nyanc lorz hopv, maaih nyaanh longc. Ziouv aac, yie mbuo bun daux nqaang, Zaangc Diex Tin-Hungh, bun yie mbuo buangv hnyouv buangv eix nyei bun, a'hneiv nyei bun. Zaangc Diex Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv nyei mbuox. Dengv Ziouv Yesu hlo nyei mbuox daux gaux. Aamen. Naaiv yaac njaaux mbuo fih hnangv nyei oc. Ziouv Yesu, Ziouv Yesu, buangv jienv tin-dorngh, njiec baamh gen, njiec baamh gen weic njoux lungh ndiev mienh. Ziouv Yesu, hnamv maiv maanc mienh, cingx daaih yangh sienx gamh jaax Ziouv mbuo. Njoux sie lorz, njoux sie lorz, jangx nqaatv, jangx nqaatv nyei mienh gengh lorz Ziouv mbuo. Ziouv nyei en oix bun daaih taux, haih duqv goiv hnyouv, yaac zuqc dingc zuiz duqv Ziouv. Ziouv Yesu ganh gorngv, daaih ganh, daaih ganh yie zuotc yie zoux kuv fienx gong, zuqc sienx baengc yaac siev zinh nyaanh, taux siev buangh doic zoux baengc douc zuqc kuv fienx. Ziouv Yesu, Ziouv Yesu buangh jienv tin-dorngh, ninh njiec baamh gen, njiec baamh gen weic njoux lungh ndiev mienh. Ziouv Yesu hnamv haic mbuo. Ziouv Yesu hnamv haic maanc mienh, cingx daaih yiem Ziouv zaangc Ziouv mbuo. Lungh ndiev mienh camv haic, maiv duqv haih jiex Yesu nyei kuv fienx. Zaux weic zeiv haih bietv ziangh hoc, kungx maaih ganh mingh zoux baengc douc zuqc kuv fienx. Zaux hec zaih, zaux hec zaih haih bietv ziangh hoc, kungx maaih ganh mingh zoux baengc douc zuqc kuv fienx. Mbuo yietc zungv jiez sin daaih baaux ka'laaix diuh, dangh mbuo nyanc singx hnaangx oc, jangx taux Tin-Hungh en, jangx taux Tin-Hungh nyei hnamv, jangx taux Tin-Hungh yiem njiec baamh gen, bun ninh ndoqc Dorn njiec baamh gen oc, 33 hnyangx oc, weic mbuo cuotv seix daaih weic mbuo. Naaiv se gengh longx haic nyei qangx bun mbuo jangx taux aqv. Hnangv gorngv meih nyei mbuo guei gorx-youz, meih mbuo nyei auv, meih mbuo nyei nqox, meih mbuo nyei fu'jueiv zoux norm nduov example fai zingh nyeic oc, mbuo suonc oc. Mv dauh mienh ninh mbuo horpc zuqc nduov hnamv, oix zuqc ceng, oix zuqc nduov buoz zaangc nyei. Cuotv liuz mbuo ganh nyei, mbuo nyei wuov lengc jeiv mbuo ganh nyei wuov Ziouv nyei Tin-Hungh oc, bun ninh ndoqc Dorn njiec, mbuo gengh jangx taux Tin-Hungh en oc, jangx taux Tin-Hungh hnamv bun mbuo, dangh mbuo nyanc singx hnaangx, baaux mv deix nzung mbuo jangx taux Tin-Hungh en. Zanc yie jangx taux Ziouv Yesu, zuqc maaih wuov muonz zuqc ndorm njuov daaih. Dor-ziec, dor-ziec Tin-Hungh biux mengh goiv daaih, bun zieqc mingh nyaanh naaiv deix gauh yie, bun nyei buonv-sin haih bun meih mbuo. Haaix zanc yie jangx taux, haaix zanc yie jangx taux Ziouv Yesu, zuqc maaih wuov muonz nor, zuqc maaih wuov muonz zuqc ndorm njuov daaih, mingh hnangv deix dor-ziec Tin-Hungh, liuz gorngv maaih se yie ganh nyei yiem, zuqc liuz cuotv daaih haih maaih nyei. Haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih hopv, haaix zanc meih hopv, meih bun cing yie haih hnangv nzuonx daaih, weic naaiv cingx daaih jangx jienv taux yie. Haaix zanc yie hnamv taux Ziouv Yesu, duqv liepc jiez daaih naaiv donx singx hnaangx, yie oix dor-ziec Ziouv, Ziouv Yesu, zoux beiv fuqv haic ganh daaih weic yie, bun yie maaih buonc yiem mbuo tin-dorngh. Haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih hopv, haaix zanc meih hopv, meih bun cing yie haih hnangv nzuonx daaih, weic naaiv cingx daaih jangx jienv taux yie. Haa^le^lu^yaa, dor-ziec Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, dor-ziec Tin-Hungh. Yietc zungv zueiz yietc duqv. Bieqc siang-hlaax, yiem siang-hnoi benx loz-mienh, mv baac haih maaih siang-hnyouv. Laengz zingh Tin-Hungh bun ndau wuov dorh nzung nyei mienh tengx mbuo jangx taux nzung nyei eix leiz. Yie zanc-zanc mbuox yie ganh yaac mbuox mienh muoz doic gorngv, yietc diuh mbuo baaux nyei nzung se benx yietc norm zunh doz nyei waac. Mbuo juangc jienv baaux yietc diuh nzung dorng, mbuo duqv zipv yietc norm doz, dongh wuov ninh mbuo fiev nzung nyei mienh gengh longc ziangh hoc camv, maaih deix oix zuqc daux gaux camv nyei, cingx daaih haih fiev duqv cuotv yietc diuh nzung. Yietc diuh nzung mv baac daaih ndongc yietc norm doz. A'hneiv duqv ndau wuov buangh mienh muoz doic. A'jang gorngv taux ndau wuov nyei domh nauz nyei Muoz-doic mv gaengh duqv buangh, ih zanc mbuo taux daqc. Longx hnyouv zipv a'jang jiez gorn nyei waac gorngv taux a'hneiv zipv meih mbuo maaih buonc bieqc daaih benx Mienh Evangelical Church nyei hmuangv doic. Hnangv naaic, hitv deix dangh oix zuqc mbuox leiz mingh caux jiu tong. Leiz aac, ndau wuov nyei maaih Janx-Ba'miuh muoc fai Ba'miuh nziex deix meih caux ninh gorngv waac, ndau wuov leiz gorngv Janx-Ba'miuh waac gauh junh yie, yie corc mbietc gauh ngaengc deix. We are so glad to see your family and just want to welcome you to Mien Evangelical Church. Shall you choose Mien Evangelical Church to be your church of service? We welcome you and be happy to come alongside to support you any way that we can. So, can you two stand up? We just want to recognize you. Yeah. A'hneiv oc, a'hneiv zipv. Ndau wuov nyei, meih mbuo daaih caux jienv fu-sux Tin-Hungh. Yie zipv mv duqv jiez gorn nyei waac, mv hiuv duqv gorngv daaih nziaauc hnangv fai za'gengh daaih benx ndau wuov mienh bieqc buonc caux naaiv jiu-baang fai, yie zipv mv zuqc, tov zuiz. Mv gunv hnangv haaix nor, a'hneiv oc, a'hneiv zipv. Benx jiu-baang aqv oc. Hnangv nor benx buonc mbuo nyei sin mi'aqv. Benx buonc Yesu nyei sin, benx buonc Yesu nyei hmuangv doic mi'aqv. A'hneiv haic oc. Nor ndaangc mbuo jiez gorn ndau wuov nyanc singx hnaangx weic zuqc mbuo jiu-baang dingc daaih bieqc siang-hlaax daauh norm leiz-baaix nor, mbuo oix juangc jienv nyanc singx hnaangx jangx taux Ziouv Yesu. Ih ndorm dorh mbuo mangc Ging-Sou ndaauv diqv dien gorngv taux mbuo baamh mienh weic zuiz gaeqv jienv mbuo caux Tin-Hungh. Zuiz zoux bun mbuo caux Tin-Hungh maiv maaih horpc hnyouv. Zuiz zoux bun mbuo youx Tin-Hungh, maiv oix mingh lorz Tin-Hungh. Zuiz yaac zoux bun Tin-Hungh maiv haih mangc mv duqv mbuo weic zuqc mbuo nyei zuiz naaic hlopv haic yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Aeqv, maaih haaix nyungc za'eix bun Tin-Hungh haih duqv bun mbuo baamh mienh caux ninh horpc hnyouv daaih? Maaih haaix nyungc dongh zoux bun mbuo haih duqv Tin-Hungh haih huin hmien daaih mangc mbuo, fai haih funx mbuo benx ninh nyei cing-nzengc nyei baeqc fingx, benx leiz-latc fai? Mbuo mangc Lomaa da'faam zaang 21 mingh taux 25 yiemc. Ninh hnangv nor dau dongh jangx yie naaic wuov joux waac naaic. 21, ih zanc Tin-Hungh bun mienh hiuv duqv hnangv haaix nor haih duqv caux ninh horpc hnyouv daaih, se maiv zeiz kaux leiz-latc. Mv baac leiz-latc caux douc waac mienh nyei sou zoux zorng-zengx gorngv naaiv maiv kaux leiz-latc nyei za'eix. 22 yiemc, weic zuqc mienh sienx kaux Yesu Giduc, Tin-Hungh cingx bun dauh dauh sienx wuov deix duqv caux ninh horpc hnyouv. Yaac maiv maaih haaix dauh ganh nyungc, weic zuqc mouz laanh mienh zungv baamz zuiz leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. 24, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc ceix en longc Giduc zuoqc mienh nzuonx, ziouc bun mienh caux ninh horpc hnyouv daaih. 25 yiemc, Tin-Hungh jiu Yesu zoux ziec nyei ga'naaiv weic bun mienh sienx kaux Yesu nyei nziaamv ziouc duqv Tin-Hungh guangc zuiz. Tin-Hungh hnangv naaiv naaiv zoux biux mengh ninh se baengh fim nyei. Zinh ndaangc Tin-Hungh zoux hnyouv ndaauv, maiv gaengh zorqv mienh nyei zuiz. 26, mv baac ih zanc Tin-Hungh bun cing ninh baengh fim nyei weic zuqc mienh baamz zuiz. Mv baac haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc, Tin-Hungh bun wuov dauh caux ninh horpc hnyouv. Aamen fai? Aamen. Weic ndongc naaiv nduqc diuc jauv hnangv, mv maaih ganh diuc jauv aqv. Se Yesu oix zuqc benx Tin-Hungh nyei fiqv zuiz ba'gi yungh, daaih daic fiqv meih caux yie nyei zuiz. Mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv se weic Tin-Hungh ganh cing-nzengc dunh yunh nyei za'eix. Liuz hnangv nor mbuo jiu-baang cingx daaih dingc daaih gorngv yietc hlaax nyieqc mbuo juangc jienv nyanc yietc nzunc naaiv singx hnaangx, se duqv zoux ziangx da'yietv Ko^lin^to 11 zaang 24 mingh taux 23 mingh taux 24 nyei yiemc mbuox mbuo oix zuqc hnangv nor zoux. Ging-Sou gorngv, weic zuqc Ziouv jiu bun yie nyei leiz, yie zipv daaih yaac jiu bun meih mbuo mi'aqv. Se dongh Ziouv Yesu zuqc maaic wuov muonz, ninh zorqv njuov daaih, laengz zingh liuz Tin-Hungh, ninh ziouc maeqv nqoi daaih gorngv, Naaiv yie nyei sin se weic meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv nor zoux weic jangx yie. Mbuo gapv hnyouv daux gaux. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh bun Ziouv Yesu benx yie mbuo lungh ndiev mienh nyei fiqv zuiz ba'gi yungh. Yie mbuo nyei zuiz za'gengh camv haic. Baamh mienh yietc zei hiaangx yiem mv norm lungh ndiev. Baamh mienh nyei siouc nyuonh yietc zei ndaauv. Yie mbuo yietc zei maaih qangx zoux zuiz camv haic yiem mv norm seix zaangc. Tin-Hungh mangc njiec, meih yaac buatc, meih yaac hiuv, meih yaac mengh baeqc, mv maaih ganh nyungc za'eix aqv, bun yie mbuo haih duqv caux meih horpc hnyouv. Ei naaiv kang zuiz nyei jauv-louc mingh, ei lungh ndiev zuiz nyei jauv, zuiz nyei jai, zuiz nyei zuonx dorh yie mbuo mingh nor, daaih yietc zungv ndortv deic nyuoqc nzengc. Mv baac Tin-Hungh maiv oix yie mbuo haaix dauh mienh zuqc ndortv deic nyuoqc. Meih ganh zuoqc yie mbuo nzuonx. Meih ganh maaih longx haic nyei za'eix bun Ziouv Yesu daaih daic div yie mbuo nyei zuiz, bun yie mbuo maaih buonc duqv Tin-Hungh heuc yie mbuo benx meih nyei dorn, meih nyei sieqv, benx meih nyei hmuangv doic. Liuz bun yie mbuo jangx taux longc jienv haic nyei njoux en yiem yie mbuo nyei maengc wuov, mv dungx la'kuqv. Yie mbuo jiu-baang dingc daaih yietc norm hlaax, yie mbuo dingc yietc norm leiz-baaix daaih juangc jienv nyanc singx hnaangx weic jangx taux Ziouv Yesu, weic maiv oix la'kuqv Ziouv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic bun taux yie mbuo mouz laanh mienh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh dorh yie mbuo maaih yietc nyeic nyei zipv singx hnaangx singx wuom, yaac maaih yietc nyeic nyei laengz zingh Tin-Hungh nyei en, zieqv Tin-Hungh nyei en, ziangh yie mbuo nyei ziangh maengc puix Ziouv nyei njoux en oc. Dorh zieqc haic meih dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Dongh jiex wuom nyei leiz wuov deix oc, mbuo ndau wuov haih ndau wuov nyei, mbuo gorngv gau mbuo zungv tiuv deix mi'aqv. Yie ganh ndau wuov mongh ndongv hnangv naaic, jiu-baang mienh gox ndau wuov mbuo cuotv daaih zorqv naaiv singx wuom singx njuov mingh bun jiu-baang mienh. Mbuo tiuv liuz naaic, yie ganh corc zeiz jangx mv nangc duqv. Nziex mv nangc gaux mv bei orqc, ndau wuov mangc gaax. Aengx Qiem, aengx Qiem Ceng, can you help out? Thanks. Jiu-baang mienh mbuo hiuv duqv mbuo ganh orqc, dongh wuov mbuo jiex liuz wuom nyei leiz wuov deix, mbuo haiz mbuo dingc hnyouv fungx maengc bun Ziouv Yesu, laengz gan jienv Ziouv Yesu mingh taux guei seix. Mbuo ziangh weic Yesu, mbuo guei seix weic duqv zipv mingh tin-dorngh guoqv. Hnangv naaic mbuo, dongh wuov mbuo hiuv duqv gorngv mbuo ganh ndau wuov horpc zuqc nyanc singx hnaangx wuov deix wuov mbuo zipv oc, zipv singx wuom aengx zipv singx hnaangx. Liuz aeqv, gorqv-mienh zorqv gorqv-mienh nyei orqc, ndau wuov mbuo corc zei maaih jienv baengc nyei, baengc corc zei yiem jienv mv gaengh tuix. Hnangv nor mbuo gorqv-mienh zorqv gorqv-mienh nyei buonc se gauh longx deix. Cuotv liuz mbuo i hmuangv, meih sienx hnyouv yie sienx meih, ganh dauh nor mbuo se simv jienv deix ndaangc. Mbuo mangc ninh mbuo zoux daaih nyei gouv gengh mv zeiz hungh hec bun Ziouv Yesu oix zuqc caux ninh sai-gorx mbuo nyanc nqa'haav laai wuov donx hnaangx, bun ninh hiuv duqv taux gorngv ninh oix zuqc hopv nyei zaanv, ninh nyei buonv-sin zuqc siouc kouv nyei, bun mbuo mangc taux haaix zanc, yaac bun mbuo jangx taux laaix mbuo, Yesu cingx daaih zuqc hnangv nor. Mbuo Giduc mienh dongh duqv zipv liuz njoux en nyei mienh, mbuo duqv zieqv duqv Yesu zoux nyei gong. Mbuo maaih naaiv norm hnyouv, mbuo maaih naaiv norm eix, mbuo ganh maaih yietc nyungc hnyouv oix, mbuo ganh maaih yietc nyungc ging hnyouv taux maaih mienh duqv koi jauv bun mbuo cingx daaih duqv yangh. Maaih mienh duqv zoux yietc nyungc mbuoqc horngh nyei sic bun mbuo cingx duqv buatc duqv zipv. Kungx fingv yiem lingh wuonh nyei mienh mbuo haih maaih naaiv nyungc en. Hnangv nor mbuo juangc jienv jangx taux Ziouv Yesu, ninh duqv zuqc mun weic mbuo. Nor mbuo juangc jienv nyanc naaiv njuov. Mbuo aengx juangc jienv hopv naaiv singx wuom. Mv maaih haaix nyungc mbuo haih zoux, mv baac yietc nyungc mbuo haih mbuox Ziouv Yesu gorngv, Ziouv Yesu aac, meih hnamv yie ndaangc, dongh yie zengc njiec nyei maengc wuov, yie tov juix yie nyei hnamv nzuonx bun meih. Mbuo juangc jienv baaux wuov diuh nzung gorngv, Yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu. Za'gengh hnamv, mbuo baaux jienv mingh yiem hnyouv gengh mbuox Yesu gorngv mbuo gengh hnamv Yesu. Yietc, i, buo. Yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, zien hnamv Ziouv. Yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, yaac hiuv duqv Yesu hnamv yie. Aamen. Mbuo hnamv Yesu se weic da'yietv Yesu hnamv mbuo ndaangc. Hnangv nor mbuo cingx daaih zuotc daaih hnamv ninh. Zien-zien ei mbuo nyei hnyouv oix nor mbuo mv maaih haaix dauh oix hnamv Yesu. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo aengx duqv maaih qangx daaih juangc jienv borqv mangc ndau wuov Ging-Sou nyei waac. Ih ndorm nyei Ging-Sou haaix dauh gorngv taux meih caux yie, mbuo oix zuqc mborqv mbaang mbuo nyei zingh laatc. Mbuo zueiz jienv naaiv nyei mienh, mouz laanh mienh maaih mbuo ganh nyei zingh laatc, maaih mbuo ganh nyei laatc gaengh. Yie oix dorh mbuo mangc taux baamh mienh nyei zingh laatc. Mbuo cuotv seix daaih maaih ziex yiemc laatc, laatc jienv mbuo. Mbuo cuotv seix daaih maaih ziex nyungc, mv daan mbuo gorqv-zeic nyei laatc, mbuo aengx maaih domh zingh nyei laatc, laatc jienv mbuo. Pou-tong mbuo mouz laanh mienh, maaih deix mbuo ganh mbenc cuotv mv deix zingh laatc bun mbuo ganh. Maaih deix ganh dauh zoux cuotv daaih nyei zingh laatc bun mbuo. Yie oix dorh mbuo mangc taux i yiemc zingh laatc. Da'yietv yiemc zingh laatc se dongh wuonx jienv mbuo ganh yiem gu'nyuoz maengx liuz aeqv, mbuo maiv haih cuotv. Yiem gu'nyuoz maengx nyei laatc gaengh laatc jienv mbuo, mbuo mv haih cuotv gu'nyuoz maengx nyei laatc nor, mbuo mv haih mingh liuc leiz ga'nyiec maengx nyei zingh laatc. Maaih deix zuqc gu'nyuoz maengx nyei laatc wuonx jienv mbuo ba'laqc lauh jiex ndaangc mingh, zoux bun mbuo mau, zoux bun mbuo suei liuz, mbuo ziang naaic maiv duqv cuotv gu'nyuoz maengx nyei laatc, aengx mingh mborqv mbaang fai mingh mborqv waaic ga'nyiec nyei zingh laatc, dongh wuov mbuo qiemx zuqc mingh. Hnangv nor, ih ndorm nyei Ging-Sou waac ndo deix nyei, maaih eix leiz ndo deix nyei, bun mbuo samx mangc, mbuo zueiz naaiv nyei mienh mouz dauh maaih mv deix zingh laatc. Yiem naaiv nyei mienh mv maaih yietc dauh gorngv mv maaih ndo wuov mv deix zingh laatc daaih nqaeqv yie, maiv maaih haaix dauh haih gorngv duqv. Yesu ganh zoux Ziouv yiem baamh gen, ninh zungv oix zuqc zoux mbaang jiex kang zingh laatc. Yiem ninh ganh nyei maengc, aengx yiem ga'nyiec, zuqc Saadaan seix, zuqc mienh camv zoux hoic ninh nyei zingh laatc. Naaiv benx ndo deix nyei waac, benx ndo deix nyei waac-beiv bun mbuo. Gu'nyuoz maengx nyei zingh laatc, mbuo yiem lauh hoic mbuo, kouv mbuo, zoux bun mbuo piatv qangx, mv duqv longc Tin-Hungh bun mbuo nyei zingh nyeic, mv duqv longc Tin-Hungh bun mbuo nyei cong-mengh, mbuo nyei qaqv, mbuo nyei banh zeic. Ga'nyiec maengx nyei zingh laatc, dongh benx laengz nyei waac fai benx longx nyei jauv fai dongh wuov mbuo oix zuqc haih noic duqv bieqc mingh liuz wuov duqv gauh longx, dongh wuov mbuo yiem jienv nyei wuov. Se gorngv mbuo beiv taux mbuo Iu-Mienh nyei ndo wuov domh zingh laatc nor, mbuo yiem Janx-Taiv, yiem Janx-Laauv deic-bung biaux bieqc Taiv deic benx yietc norm domh zingh laatc, mv baac mv hlo ndongc Meiv Guoqv. Daaih Meiv Guoqv deic-bung benx yietc norm domh zingh laatc, bun mbuo oix zuqc haih noic duqv taux. Yie dorh mbuo mangc taux gu'nyuoz maengx nyei zingh laatc caux ndo wuov nyei ga'nyiec maengx nyei zingh laatc. Gu'nyuoz maengx nyei zingh laatc se dongh wuonx ganh nyei zingh laatc. Ga'nyiec maengx nyei zingh laatc se dongh wuov mbuo qiemx zuqc bieqc. Se gorngv mbuo mv bieqc nor, mbuo maaih mbu'ziex mbuo daaih maaih mbu'wuonv hnangv liuz mbuo mv duqv gauh camv naaic aqv. Maaih deix Tin-Hungh mbenc daaih longx haic nyei bun mbuo, mbuo yaac mv duqv zipv mv duqv buatc. Gu'nyuoz maengx nyei zingh laatc, yie dorh mbuo mangc aengx gauh ndo deix. Maaih deix wuonx ganh nyei zingh laatc se maaih deix se benx nitv zuqc caux guangc maiv ndutv nyei ga'naaiv. Nitv zuqc fai guangc maiv ndutv nyei ga'naaiv, Meiv Guoqv nyei waac heuc addictions. Addictions naaic ninh maaih camv yiemc, maaih camv nyungc. Haaix dauh nitv zuqc nyungc baav daaih wuonx jienv mbuo, ndoh jienv mbuo, biopv jienv mbuo, benx mv zeiz ziangh sin mv baac biopv mbuo yietc nqanx fai biopv mbuo nyei, taux mbuo nyei jaaiv. Nitv zuqc nyei jauv, addiction nyei jauv, wuonx mienh, wuonx jienv ninh mbuo mv haih noic mv duqv cuotv. Ih zanc mbuo buatc yiem mbuo nyei da'luonh zuonv, dongh wuov benx guangc guonx nyei mienh, benx homeless nyei mienh, ninh mbuo maaih nitv zuqc nyei jauv fai addiction camv gauh bun ninh mbuo, gauh camv benx diuv fai benx in. Liuz aeqv, zoux bun ninh mbuo maiv haih borngz mv hingh, za'naaic suei, gong yaac maiv haih zoux, gong-ziouv yaac maiv longc. Mbuo mingh zoux ih hnoi gong yaac zuqc janx zunc cuotv, weic zuqc mingh zaih zoux gong yaac zoux mv doix, zoux maiv zuqc. Ziex nyungc za'naaic zorqv mbuo ganh wuonx jienv, mbuo ganh benx maaih ndo wuov mbuo ganh nyei laatc gu'nyuoz zorqv mbuo ganh wuonx jienv. Maaih camv haic. Maaih deix haih benx yongh in nyei jauv, benx camv nyungc nyei wuonx jienv mbuo, maiv haaix dauh zoux bun mbuo. Ga'nyiec maiv maaih haaix nyungc daaih nyauv mbuo, hmuangv doic maiv maaih haaix dauh zoux nyauv mbuo, mbuo ganh zoux nyauv mbuo ganh. Mbuo ganh mbenc mv deix laatc, mbuo ganh mbenc mv deix njongc daaih wuonx mbuo. Jiex mingh da'nyeic nyungc dongh wuov haih zoux bun mbuo zoux cuotv gu'nyuoz maengx nyei zingh laatc se gamh nziex, fears. Maaih deix mienh ninh mbuo nyei nqorngv-famv zoux gong mv doix-diuc, daaih zoux bun ninh mbuo maaih nyungc baav benx cuotv gamh nziex nyei baengc. Maaih laanh baav mienh gamh nziex mv niouv cie, ndo wuov nyei caux mienh bieqc duqv, mbuo ganh gamh nziex mv niouv cie. Liuz aeqv, za'naaic zoux bun mbuo piatv qangx dongh wuov mbuo ganh haih zoux nyungc baav banh zeic tengx mbuo ganh. Mbuo ganh haih ndo wuov nyei tengx ganh dauh wuov, zoux bun ninh mbuo piatv naaic norm qangx. Maaih deix gamh nziex hmuangx, yietv taux hmuangx deix norm dorngx gorqv hmuangx nor gamh nziex mv mingh wuov aqv. Gengh gamh nziex haic. Maaih gamh nziex nyei jauv naaiv maaih camv yiemc haic, zoux bun mbuo mv bungx laangc, zoux bun mbuo ndo wuov nyei mv cuotv banh zeic. Maaih ziex yiemc. Maaih deix wuonx ganh nyei zingh laatc, wuonx ganh nyei laatc gaengh haih benx ndo wuov nyei haiz ganh dorngc jienv yiem, dingh jienv ganh nyei zuiz. Jiex daaih nyei sic lauh haic aqv, mv baac maiv haih la'kuqv longc qaqv dingh jienv ganh nyei zuiz. Meiv-Guoqv nyei waac heuc guilt caux shame. Guilt caux shame, dingh ganh nyei zuiz, haiz ganh dorngc jienv yiem naaiv, benx yietc nyungc ndie-laengc yiem nqorngv-famv. Benx yietc nyungc im nyei ndie-laengc nqorngv-famv oix zuqc liev cuotv daaih doqc jienv mbuo nyei buonv-sin yiem. Hnangv naaic, maaih mienh jiex daaih nyei sic maiv haih guangc mv ndutv, maiv haih la'kuqv, haaix zanc buatc taux yaac jangx taux, fai haiz mienh yietv nzamc taux jangx taux, liemh zeih mba'nziu mun gau nditc nditv nyei mba'nziu, gengh se haiz maaih haaix nyungc baqv jienv nor. Naaiv hoic ninh mbuo kouv haic aqv. Dongh wuov yiem haaix yaac hnyouv maiv orn, hnyouv maiv henh nyei mienh, ninh mbuo oix zuqc borngz caux ninh mbuo nyei guilt caux ninh mbuo nyei shame, dongh wuov ninh mbuo haiz dingh jienv ganh nyei jauv, zorqv ganh nyei zuiz wuov. Sienx Tin-Hungh mienh mv maaih fai? Maaih camv gau. Weic haaix diuc maaih? Weic zuqc mbuo baamh mienh daaih maaih jienv nyungc eix nyei. Mv gunv hnangv, mv gunv nor zunh doz mienh yaac maaih. Zunh doz mienh yaac oix zuqc buangh. Maaih deix maiv haih nyiemc zuiz bun ganh dauh fai maiv kangv ndo wuov nyei guangc zuiz bun ganh dauh. Gengh kouv haic. Mienh zoux dorngc mbuo liuz aeqv, ninh mbuo mv daaih tov zuiz mbuo. Buatc mbuo hnangv jaax mv buatc nor, hnangv jaax ninh mbuo mv zoux haaix nyungc dorngc mbuo nor. Zien-zien mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo dorngc gau mbuo mv fungc aqv, mv baac ninh mbuo mv daaih tov zuiz bun mbuo. Hnangv naaic, zoux bun mbuo ganh kouv gau, buatc mv duqv wuov laanh mienh, haiz mv duqv wuov laanh mienh, weic zuqc ninh maiv kangv guangc, maiv kangv daaih tov zuiz bun mbuo. Liuz aeqv, mbuo maiv haih guangc mv duqv bun ninh, maiv maaih dorngx guangc wuov nyungc. Naaiv yaac zoux bun laanh baav mienh kouv, zoux bun laanh baav mienh gengh maiv maaih baengh orn. Mienh muoz-doic hiuv nyei fai? Daan ndo wuov dingc ganh nyei zuiz, haiz ganh nyaiv, guilt caux shame, caux mbuo mv guangc mienh nyei zuiz naaiv, dongh mv deix naaiv hnangv zoux gaux aqv bun meih benx baengh nzauh. Liemh zeih butv maiv gaengh lauh nyei ziangh hoc nor, meih nyei buonv-sin naaic diev duqv nyei, diev duqv nyei, zipv jienv nyei, zipv bieqc daaih. Liuz aeqv, dongh deix qiex jiez nyei jauv, mbuoqc mv duqv nyei jauv naaic, ninh mv zeiz yiem wuov oc. Meih nyei ga'qiex, meih cui yiem meih nyei hnyouv gu'nyuoz naaic, ninh mv zeiz yiem wuov. Ninh saamx bieqc meih nyei orv-hlaangv, saamx bieqc meih nyei mba'nziu, saamx bieqc meih hlan, meih nyei piom, saamx bieqc ziex norm meih nyei buonv-sin mingh. Lauh mingh lauh daaih zoux bun meih butv cuotv ziex nyungc baengc, butv cuotv jaan nyuiz nyei baengc, butv cuotv jaan ngaengc nyei baengc, ndo wuov nyei butv cuotv camv nyungc nqorngv-famv baengc. Mv zuqc maaih ganh nyungc, dongh mv deix ganh hnangv zungv haih zoux bun meih benx yietc dauh baengc mienh. Liuz mingh lorz ndie-sai nyanc ziex nyungc ndie, ziex hnyangx nyei ndie yaac maiv zuqc, zorc maiv zuqc, zorc maiv toux. Weic zuqc yiem gu'nyuoz cui cuotv nyei baengc, ga'nyiec maengx nyei ndie-sai mv maaih haaix dauh haih buatc, mv maaih haaix dauh haih hiuv. Mv baac nduqc dauh Tin-Hungh hiuv, Tin-Hungh buatc. Maaih deix yiem gu'nyuoz maengx nyei zingh laatc, bungx ndortv horpc zuqc nyei sienx fim. Mbuo horpc zuqc hiuv duqv nyei sienx fim, longc duqv horpc nyei sienx fim, tengx ceix mbuo nyei sienx fim wuov, mbuo mingh longc dorngc mingh, dorh sienx fim mingh longc dorngc, dorh sienx fim mingh an dorngc, dorh sienx fim mingh ndorqc dorngc, liuz zoux bun mbuo bieqc dorngc hnyouv. Maaih mienh qiex jiez bun Tin-Hungh. Maaih mienh gorngv, Tin-Hungh maiv korv-lienh yie, Tin-Hungh maiv hnamv yie, Tin-Hungh maiv dau yie nyei daux gaux waac, Tin-Hungh maiv muangx yie daux gaux waac, Tin-Hungh maiv gunv yie. Saadaan oix haic mbuo hnamv naaiv nyungc hnamv. Saadaan oix haic mbuo bieqc dorngc hnyouv hnangv nor. Maaih deix sienx Tin-Hungh mienh bieqc dorngc hnyouv dorh sienx fim mingh longc dorngc camv norm dorngx haic nyei. Mienh muoz-doic haiz yie gorngv jiex daaih nyei lorqc. Yie mv nzamc aqv, gorngv cou-cou nor jiex duqv. Maaih mienh bingx zuiz. Maaih mienh bingx zuiz, haaix zanc mingh zoux leiz-baaix fai mingh caux mbuo Giduc mienh jiu tong gorngv waac fai koi Ging-Sou doqc fai, mbuo daaih buatc mv deix dorngx naaiv daaih ziangv jienv mbuo, nuqv jienv mbuo, mbuo yiem jienv mv deix dorngx mv baac mbuo nyei zuiz naaic mbuo hiuv nyei, mbuo bingx jienv, maiv liuc leiz, maiv kangv liuc leiz. Da'yietv, maiv mingh caux Tin-Hungh zoux horpc. Da'nyeic, mv mingh caux wuov dauh mienh zoux horpc. Bingx zuiz nyei mienh, dih hnoi zuiz benx nyim, oix guqc nyaah yiem meih nyei maengc, zuiz oix hiaangx cuotv yiem meih nyei maengc. Ging-Sou gorngv maiv maaih haaix dauh bingx zuiz nyei mienh haih yiem duqv jienv. Maaih norm hnoi zuiz haih lorz buatc meih. Maaih norm hnoi zuiz hlo hiaangx daaih, zuiz oix gox jienv meih nyei jaang. Bingx zuiz nyei mienh yiem haaix hnyouv yaac maiv sung, maiv orn-lorqc. Mingh muangx mienh zunh doz lengc jeiv nyei muangx taux yie zunh doz naaiv gauh kouv, weic zuqc yie yietc dauh gengh ndau wuov hatc zuiz nyei jauv yie gengh gorngv duqv, maaih deix gorngv duqv zaqc jiex ndaangc mingh, maaih deix mienh zungv zipv maiv duqv, haiz mun gau mungh mungh longh longh nyei. Maaih mienh mv nangc oix haiz yie zunh doz weic zuqc yie gengh gorngv zuiz nyei jauv ba'laqc nqaengc haic, zoux bun dauh baav mienh maiv kuh yiem hnyouv. Mv deix haih benx nyungc baav jauv-louc zoux bun laanh baav mienh mbenc cuotv ganh nyei zingh laatc, mbenc cuotv ganh nyei njongc, wuonx jienv ganh, yiem biauv, yiem gong, yiem haaix yaac baac, yiem jienv leiz-baaix dorngh yaac baac, m'daaih corc maaih mv deix zingh laatc wuonx jienv mbuo nyei. Naaiv benx da'yietv kang zingh laatc. Da'nyeic kang zingh laatc se benx ga'nyiec maengx nyei zingh laatc. Ga'nyiec maengx nyei zingh laatc se dongh wuov mbuo qiemx zuqc bieqc mingh. Mbuo qiemx zuqc bieqc mingh weic duqv zipv gauh longx. Ninh maaih gauh longx nyei jauv yiem wuov zuov jienv mbuo. Mv baac se gorngv mbuo mv haih noic mv duqv mbaang nor, mbuo daaih mv haih noic mv duqv bieqc. Mbuo yaac weic zuqc naaiv mv zeiz mbuo ganh zeix daaih. Naaiv benx ganh dauh ceix daaih nyei zingh laatc. Mbuo mv maaih forv-zeih mingh koi. Mbuo yaac mv hiuv duqv mienh longc haaix nyungc za'eix, longc haaix nyungc jaa-sic, zoux duqv ndongc haaix nyei longx, ndongc haaix nyei wuonv, mbuo yaac mv hiuv. Mbuo kungx buatc ndau wuov nyei laatc gaengh ndongc haaix hlo, ndongc haaix hoz, ndongc haaix hlang hnangv. Mbuo yaac mv maaih banh zeic, mv haih mingh noic mv duqv. Yie dorh mbuo mangc taux Ye^li^ko Zingh. Yie dorh mbuo mangc taux Ye^li^ko Zingh beiv taux naaiv ga'nyiec maengx nyei zingh laatc. Beiv taux ga'nyiec maengx nyei zingh laatc, dongh wuov Tin-Hungh duqv mbenc ziangx daaih bun ninh nyei baeqc fingx, bun ninh mbuo haih duqv bieqc mingh yiem, bun ninh mbuo haih duqv bieqc mingh nzipc nyei buonc. Tin-Hungh korv-lienh haic mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, I^saa^laa^en Mienh. Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun ninh mbuo. Tin-Hungh ganh uix ninh mbuo, dorh ninh mbuo, mv baac ninh mbuo hnyouv ngaengc. Ninh mbuo maiv mbuoqc Tin-Hungh, hnoi-hnoi muonz-muonz dorngc jienv Tin-Hungh yiem. Liuz aeqv, Tin-Hungh bun ninh mbuo mingh zoux I^yipv Mienh nyei nouh, weic mingh njaaux ninh mbuo, weic mingh fingv ninh mbuo, bun ninh mbuo zuotc maaih hiaaux suonc nyei jauv. Zinh ndaangc meih mbuo muangx yie njaaux nyei ziangh hoc, muangx yie dorh nyei ziangh hoc, yie beu goux mbuo duqv longx, meih mbuo mv kangv, mbuo mv oix hnyouv ngaengc, oix ndau wuov nyei lorz mienh gunv mbuo, mbuo oix gunv mbuo ganh, mbuo oix zoux hlo, mbuo mv oix gan yie nyei leiz. Hnangv naaic se sueih binc aqv, mingh aqv, bun win-wangv daaih zorqv mbuo I^saa^laa^en Mienh, zorqv mbuo ong-taaix-ngaeqv mingh zoux nouh. Liuz nqa'haav ninh mbuo zoux nouh nyei ziangh hoc hnangv haaix nor, ninh mbuo kouv gau. Ninh mbuo nyei sic camv gau, kouv gau, mbuo doqc Ging-Sou mbuo buatc nyei. Liuz aeqv, ninh mbuo diev mv duqv. Zoux gau nouh za'gengh kouv haic, ninh mbuo diev mv duqv. Diev mv duqv liuz aeqv, ninh mbuo nyiemv jienv tov. Nguiz-nguiz nyei nyiemv, lungh hnoi yaac nyiemv jienv tov, lungh muonz yaac nyiemv jienv tov Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo gengh ndau wuov dorngc meih mi'aqv. Zinh ndaangc meih longx gau bun yie mbuo, meih beu goux yie mbuo, maiv maaih haaix dauh win-wangv daaih haih noic duqv yie mbuo. Yie mbuo dongh henv jiex wuov fingx mingh mborqv haaix dauh yaac hingh nzengc, mborqv haaix norm jaax yaac hingh nzengc, weic meih tengx jienv yie mbuo hingh. Ih zanc aeqv, yie mbuo zoux win-wangv nyei nouh, ndongc naaiv nyei kouv, win-wangv hoic gau yie mbuo haih daic nyei. Win-wangv gengh hoic yie mbuo zoux gong yietc zei zoux gong kouv, mv bun lai-hnaangx yie mbuo nyanc, mv bun ga'naaiv yie mbuo nyanc, oix yie mbuo zoux gong aengx gauh camv jiex, zoux gau yie mbuo gengh daic aqv. Diqc daanx njutc nzengc, buoz zaux haaix ndau yaac peux nzengc, yaac maiv haih noic mv duqv gong ziangx. Ninh mbuo nyiemv jienv tov Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc haiz, Tin-Hungh ziouc zipv, Tin-Hungh ziouc korv-lienh ninh mbuo. Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo. Mbuo buatc yiem Ging-Sou, Yiem Yo^su^waa 6 zaang 12 mingh taux 21. Weic I^saa^laa^en Mienh maaih sienx fim, nqa'haav mbuo buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic bun ninh mbuo. Naaiv zungv mingh ndaangc deix dien mi'aqv, ndau wuov mv gaengh taux naaic. Yiem naaiv yie oix dorh mbuo mangc taux I^saa^laa^en Mienh benx hnyouv ngaengc nyei mienh, hnangv mbuo Iu-Mienh benx hnyouv ngaengc nyei mienh. Mbuo Iu-Mienh benx yietc fingx hnyouv ngaengc haic. Tin-Hungh bun haengh douh mingh jiex baan, jiex nzunc, jiex guanh, jiex guanh nyei mingh, maiv haih noic duqv mbuo sienx. Nqa'haav mbuo sienx daaih, mbuo duqv longx camv jienv, camv jienv daaih. Mv baac ih zanc corc zeiz maaih ngaengc gau. Mv gunv hnangv nor, jangx mbuo mangc Lomaa Ging-Sou, Tin-Hungh nyei en corc zeiz yiem jienv nyei. Liuz aeqv, Tin-Hungh korv-lienh I^saa^laa^en Mienh. Tin-Hungh oix bun ninh mbuo maaih buonc duqv longx, weic ninh mbuo corc mv gunv hnangv nor, nduov corc maaih sienx fim sienx gorngv Tin-Hungh corc zeiz ziangh jienv nyei. Tin-Hungh yaac mv ndau wuov nyei haiz ninh mbuo nyei. Liuz aeqv, ninh mbuo longc qaqv nyei tov Tin-Hungh, liuz aeqv, Tin-Hungh ndau wuov zoux mbuoqc horngh nyei sic bun ninh mbuo buatc. Yiem naaiv yie dorh mbuo mingh mangc ndau wuov Ye^li^ko Zingh. Ye^li^ko Zingh se mv zeiz yietc norm ndau wuov nyei faix nyei zingh. Ye^li^ko Zingh yietc norm benx nernh haic nyei zingh. Yiem wuov norm seix zeiv, yiem norm ziangh hoc, Ye^li^ko Zingh maaih mengh dauh mengh hoc haic. Weic haaix diuc? Ninh mbuo yiem nyei dorngx naaic ndau-touv za'gengh longx. Ninh mbuo nyei gaeng-zuangx naaic zuangx haaix nyungc yaac longx. Ninh mbuo nyei biouv, a'ngunc biouv fai grapes wuov, maaih deix naaic yietc norm naaic haih lomh naaiv ndau wuov nyei ba'se juonh, mbuo heuc ba'se juonh orqc, ndau wuov fist. Haaix nyungc? Buov juonh. Da'lov naaic maiv siau lo, gorngv gau mienh waac yaac gorngv mv benx, janx waac yaac gorngv maiv zuqc, maiv siau ndaetc naaiv naaic. Gengh ndau-touv longx haic, dongh ninh mbuo ga'hlen nyei norm-norm ndau wuov mungv, norm-norm guanh yiem ga'hlen nyei mienh korv-fiqv haic Ye^li^ko Zingh. Ninh mbuo gengh maaih duqv nzoih, maaih duqv longx haic. Ninh mbuo nyei zingh yaac nzueic, yaac zeix duqv hlo, zeix duqv longx, zeix duqv nzueic gau. Mbuo mangc ndau wuov nyei naaiv ninh mbuo waac daaih nyei fangx. Ye^li^ko Zingh yiem lungh ndiev nyei zingh laatc hlo jiex, hlang jiex, hoz jiex. Naaiv yiem go mangc mingh ndau wuov Ye^li^ko Zingh. Ye^li^ko Zingh se wuonv haic, hlang haic, hoz haic, maiv hungh hec mbaang. I^saa^laa^en Mienh maiv haih noic mv duqv Ye^li^ko Zingh bieqc liuz nor, ninh mbuo za'naaic mba'ndorx ndaec aqv, ziangx mi'aqv. Dongh wuov longx haic nyei wuov ndunh ndau-touv Tin-Hungh mbenc bun ninh mbuo duqv bieqc mingh yiem, njien-youh orn-lorqc haic nyei wuov ndunh ndau-touv wuov noic mv duqv bieqc mingh nor, ninh mbuo gengh maiv lamh hnamv aqv. Ga'hlen nyei win-wangv haaix ndau, ga'hlen nyei deic-bung ninh mbuo mborqv caangv duqv nzengc, mv baac Tin-Hungh gorngv, aengx zengc Ye^li^ko Zingh. Meih mbuo oix zuqc mborqv taux duqv bieqc Ye^li^ko Zingh, duqv dongh wuov yie laengz bun meih mbuo wuov ndunh ndau. Ninh mbuo nyei win-wangv maiv maaih haaix dauh haih noic duqv bieqc. Mbu'ziex guanh mienh mingh mborqv Ye^li^ko Zingh, mingh daaih daic, mingh daaih daic hnangv. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo nyei zingh laatc naaic za'gengh ba'laqc hlo cuotv mingh. Mienh muoz-doic mangc, ninh mbuo nyei zingh laatc naaic hlo hlang gau. Gu'nguaaic naaic ninh mbuo zorqv ndau wuov la'bieiv an nzoih nzengc gu'nguaaic. Liuz wuov ninh mbuo zorqv youh daaih, zorqv youh daaih zouv zuoqc daaih youh daaih mbueix mbiortc mbiortc nyei. Liuz wuov win-wangv, dongh norm ziangh hoc naaic win-wangv maaih congx, maaih domh yunh, maaih haaix nyungc daaih ndau wuov nyei wuov longc cang, longc juang-zinx, longc ndau wuov nyei sin zaangc nyei qaqv hnangv. Mingh taux ga'ndiev nyei ziangh hoc ninh mbuo bungx la'bieiv ndortv mborqv daic. Ninh mbuo zorqv wuov deix youh ninh mbuo zouv jorm zouv mbueix daaih wuov, zorqv deix youh dox njiec daaih daic nzengc. Maiv maaih haaix guanh haih noic duqv bieqc. Maiv maaih haaix guanh haih mborqv duqv hingh, weic zuqc ninh mbuo nyei zingh laatc gengh ba'laqc hlo, ba'laqc hlang, ba'laqc hoz haic. I^saa^laa^en nyei mienh, ninh mbuo caaiv juoqv nyei mienh, mingh taux mingh mangc liuz, maiv siau sic. Maiv siau sic aqv. Nzuonx daaih box fienx bun Ninh mbuo nyei bieiv, ninh mbuo bieiv yaac maaih ziex dauh ndortv hnyouv, kungx maaih i dauh maaih sienx fim. Dorh mbuo mangc ganh muonc deix taux ndau wuov Ye^li^ko Zingh. Mv nzunc naaiv ndau wuov jangx mangc ga'nyiec maengx, mv nzunc dorh mbuo mangc bieqc gu'nyuoz maengx. Ga'nyiec maengx wuov peng njongc se nduoh zaux hoz, 20 zaux hlang. Jangx mbuo mangc wuov deix zingh laatc wuov, ga'nyiec maengx naaic nduoh zaux hoz, 20 zaux hlang, maiv zeiz hungh heic nyei hlang. Gu'nyuoz maengx wuov peng njongc 12 zaux hoz caux 30 zaux hlang. Mangc gaax, nduqc maaih liuz ziex kang, aengx maaih ga'nyiec wuov peng njongc, aengx maaih gu'nyuoz wuov peng njongc. Yiem ga'nyiec wuov peng njongc caux gu'nyuoz wuov peng njongc mbu'ndongx naaic aengx maaih dorngx jangv gau, bun baeng yiem. Ga'nyiec wuov peng njongc yiem naaiv hoz gau hlang gau, liuz yiem daauh peng njongc aengx caux mbu'ndongx naaic aengx maaih dorngx jangv gau, bun baeng maanh buangv nzengc naaic gu'nyuoz. Liuz yiem naaic aengx bieqc wuov aengx maaih yietc peng njongc. Ninh mbuo gengh zoux duqv hoz gau, zoux duqv ndau wuov nyei wuonv gau mv fungc aqv. Mbu'ndongx leih maiv go ga'nyiec caux gu'nyuoz wuov deix i peng njongc se maaih dorngx yangh jauv caux bun baeng zuov 15 zaux jangv. Ga'nyiec wuov peng njongc hoz gau hlang gau, liuz aengx ndau wuov jangv naaic 15 zaux jangv aengx bun baeng zuov, liuz aengx maaih ndau wuov jiex mingh torngv aengx gauh wuonv wuov yiemc nyei njongc. Hnangv nor win-wangv daaih maiv siau, mv maaih haaix dauh haih noic duqv aqv. Ei baamh mienh nyei m'zing mangc nor, janx waac gorngv impossible, benx maiv duqv, maiv haih benx duqv aqv. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv yietc nyungc maiv haih torngv duqv Tin-Hungh nyei za'eix. Tin-Hungh nyei domh qaqv gauh henv jiex, gauh nernh jiex, gauh longx jiex, dongh wuov mbuo baamh mienh haih ceix duqv daaih nyei. Yiem Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, weic I^saa^laa^en Mienh maaih sienx fim, mbuo doqc yiem Yo^su^waa 12 zaang, Yo^su^waa 6 zaang 12 mingh taux 21, mbuo buatc gorngv weic I^saa^laa^en Mienh maaih sienx fim, ninh mbuo huing Ye^li^ko Zingh mbu'ziex hnoi? Siec hnoi. Ih dorh mbuo mangc Ging-Sou jangx yie jiex ndaangc mingh. Ninh mbuo huing, ninh mbuo gaeng jienv laengz ngaengc waac faang bun sai mienh. Gaeng jienv laengz ngaengc waac faang, ninh mbuo huing Ye^li^ko Zingh siec hnoi. Zingh laatc ziouc mbaang mi'aqv. Dangh yie dorh mbuo mangc gaax muonc naaiv. Weic haaix diuc siec hnoi? Weic haaix diuc yaac mv huing buo hnoi? Weic haaix diuc mv huing biei hnoi, biaa hnoi, juqv hnoi? Zoux haaix nyungc siec hnoi? Mienh muoz-doic, hnamv duqv cuotv nyei fai weic haaix diuc longc siec hnoi? Fatv deix aqv, mv baac maiv gaengh nangc, maiv gaengh nangc nzoih nzengc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo buatc gorngv number 7 fai da'cietv naaic benx dunh yunh nzoih zunh. Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau juqv hnoi, da'cietv wuov hnoi benx Tin-Hungh dingh gong hnoi. Liuz mv maaih da'betv hnoi, mbuo nyei liqc yaac leiz-baaix yietv mingh taux leiz-baaix cietv nzengc mi'aqv. Mv maaih leiz-baaix betv leiz-baaix juov mingh, mv maaih. Yiem lungh ndiev mienh mv maaih haaix dauh maaih liqc, maaih juqv hnoi liqc, maiv maaih. Yiem lungh ndiev zungv yietc norm leiz-baaix maaih siec hnoi. Siec hnoi se benx dunh yunh nzoih zunh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Hnangv naaic, Tin-Hungh maiv oix bun yietc nyungc piatv. Tin-Hungh oix bun nyungc-nyungc ninh dingc daaih nyei nzoih yiem ninh dingc daaih nyei za'eix. Hnangv nor mbuo buatc weic I^saa^laa^en Mienh maaih sienx fim. Se gorngv mbuo doqc yiem Yo^su^waa mbuo haih buatc gorngv ninh mbuo gaeng jienv laengz ngaengc waac faang, ei jienv Tin-Hungh mbuox nyei yietc nyeic, ninh mbuo ei naaic zoux setv mueiz daaih. Mv zeiz I^saa^laa^en Mienh zoux haaix nyungc mbaang, mv zeiz I^saa^laa^en Mienh nyei haaix nyungc banh zeic zoux duqv mbaang, yietc nyungc yaac zoux mv duqv. Ninh mbuo kungx muangx waac liuz, Tin-Hungh ganh dorh. Mbuo buatc yiem Hipv^lu 11 zaang 31 yiemc gorngv, weic naaiv, weic maaic buonv-sin wuov dauh m'sieqv dorn, Laa^hapc, maaih sienx fim, ninh a'hneiv zipv caux zipv caaiv juoqv wuov deix I^saa^laa^en Mienh ziouc maiv caux maiv muangx Tin-Hungh nyei waac wuov deix mienh zuqc daic. Sienx fim bun mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv haih noic duqv Ye^li^ko Zingh mbaang, duqv bieqc mingh yiem, duqv bieqc mingh nzipc wuov norm ndau-touv. Weic Aa^hapc yietc dauh maaic buonv-sin nyei mienh, yietc dauh zuiz-mienh, yietc dauh la'hlopv haic nyei mienh, yietc dauh jaax-zinh mv maaih jaax-zinh haic nyei mienh, zuqc mienh mborqv jaax ndortv haic nyei mienh, zuqc mienh mangc mv faaux mueic nyei mienh, weic ninh maaih sienx fim duqv Tin-Hungh njoux ninh, duqv siex cuotv ninh nyei maengc daaih, duqv caux jienv mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv yiem wuov norm zingh. Mbuo ih jaax hnoi, mbuo mouz laanh mienh ndaangc mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo zungv maaih zuiz la'hlopv hnangv Aa^hapc nor. Mbuo zoux nyei sic la'hlopv yiem Tin-Hungh nza'hmien daaih hnangv Aa^hapc maaic sin wuov dauh m'sieqv dorn nor. Mv baac se gorngv mbuo maaih sienx fim, mbuo yaac haih duqv nzipc Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo zipv nyei buonc. Yiem naaiv mbuo mangc taux ndau wuov nyei benx cuotv daaih nyei jauv-louc. Hnangv haaix nor mv deix zingh laatc haih mbaang, ndongc naaiv nyei wuonv, ndongc naaiv nyei hoz haih mbaang. Jangx yie dorh yie ziux fangx bun mbuo mangc wuov. Weic ninh mbuo haiz Tin-Hungh gorngv nyei waac, weic ninh mbuo muangx Tin-Hungh gorngv nyei waac, weic ninh mbuo zoux ei jienv Tin-Hungh paaiv nyei waac, liuz mbuoqc horngh nyei sic cingx daaih cuotv. Mbuo ih jaax hnoi faix fim oc, mbuo dorh naaiv daaih zuotc liuz bun mbuo jangx mbuo ganh. Mbuo haiz hnangv, mbuo maiv sienx, fai mbuo sienx nyei, mbuo maiv zoux ei, mbuo mv duqv buatc mbuoqc horngh nyei sic. I^saa^laa^en Mienh se gorngv ninh mbuo haiz Tin-Hungh paaiv nyei waac, ok, haiz mi'aqv. Liuz yaac sienx gorngv naaiv benx Tin-Hungh nyei waac, douc waac mienh douc daaih, mv baac ninh mbuo mv zoux ei nor, ziang naaic baac mi'aqv, ziangx mi'aqv, mv duqv bieqc naaiv norm Ye^li^ko Zingh. Mv baac ninh mbuo haiz, ninh mbuo sienx, ninh mbuo za'gengh cuotv mingh zoux ei, Tin-Hungh cingx daaih zoux mbuoqc horngh nyei sic bun ninh mbuo buatc. Yiem naaiv mbuo buatc, ninh mbuo Ging-Sou gorngv mbuox ninh mbuo oix zuqc huing wuov norm zingh siec nzunc, aeqv, huing buangv juqv hnoi. Yietc hnoi oix zuqc mingh huing siec nzunc. Naaiv benx pou-tong, pou-tong mbuo mienh hnamv nor, naaiv benx maiv nzang nyei sic. Mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv zuqc Ye^li^ko Zingh jatv ninh mbuo. Lungh ndorm jiez sin daaih buatc ndau wuov nyei I^saa^laa^en Mienh, ndau wuov nyei, heuc ninh mbuo nyei sai mienh daaih gaeng jienv ndau wuov ninh mbuo nyei laengz ngaengc waac faang daaih huing yie mbuo naaiv zingh, daaih huing siec nzuonx liuz aqv, mingh mi'aqv. Njang hnoi aengx daaih hnangv nor huing. Mbuo yiem gu'nguaaic mangc njiec daaih jatv deix ga'naaiv zoux deix mienh naaic zoux deix ga'naaiv hngongx sic maiv haaix nyungc mueiz naaic, daaih huing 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 yie mbuo nyei zingh. Aeqv, huing huing nzuonx mi'aqv, huing huing nzuonx mi'aqv. Ye^li^ko Zingh nyei mienh jatv mangc maiv maaih haaix nyungc eix leiz. Dongh wuov norm ziangh hoc se gorngv mbuo yiem ga'hlen mienh mbuo mangc yaac daaih nziex haih hnangv nor nyei, maiv maaih haaix nyungc eix leiz. Maaih ziex nyungc mbuo zoux nyei jauv mv maaih eix leiz bun baamh mienh, mv baac maaih eix leiz bun Tin-Hungh. Naaiv gauh longc jienv jiex. Mbuo mv zuqc zoux nyungc-nyungc bun baamh mienh buatc maaih eix leiz. Zoux bun Tin-Hungh buatc maaih eix leiz, maaih yietc nyeic, gauh longx jiex. Mbuo aengx buatc ninh mbuo mv daan huing, yietc hnoi huing yietc nzunc, aeqv, nzuonx mi'aqv. Mv daan naaic hnangv, ninh mbuo oix zuqc laengz jienv, gaeng jienv laengz ngaengc waac faang. Ih jaax hnoi nyei laengz ngaengc waac faang haaix nyungc? Wuov norm ziangh hoc mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv oix zuqc laengz, oix zuqc gaeng jienv laengz ngaengc waac faang. Ih jaax hnoi nyei laengz ngaengc waac faang benx mbuo nyei Ging-Sou. Benx mbuo nyei Ging-Sou. Ih zanc nor, za'naaic ndau wuov nyei gauh camv mbuo zungv mv hlorpv Ging-Sou aqv. Mbuo za'naaic nanv wuov norm phone, mbuo nyei Ging-Sou yiem naaic gu'nyuoz. Weic zuqc naaic benx Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac, maaih yietc nyeic yiem naaic dorh jauv mbuo. Liuz ninh mbuo bun siec dauh sai mienh mingh ndaangc. Zoux haaix nyungc mv juqv dauh sai mienh, zeiz biaa dauh buo dauh sai mienh, mv baac siec dauh sai mienh, bun siec dauh sai mienh mingh ndaangc, gaeng jienv laengz ngaengc waac faang, yietc hnoi huing yietc nzuonx. Taux da'cietv wuov hnoi, oix zuqc huing siec nzuonx. Da'cietv hnoi huing siec nzuonx. Mienh muoz-doic hnamv daaih, ndo wuov nyei, se gorngv Tin-Hungh oix zoux mv norm ndo wuov zingh mbaang nor, oix zuqc ndo wuov nyei bun I^saa^laa^en Mienh hnangv nor huing mba'naaic nzunc nyei fai? Oix zuqc huing juqv hnoi nyei fai? Oix zuqc huing ndo wuov mba'naaic mbu'ziex nzunc nyei fai? Zien-zien Tin-Hungh oix njaaux ninh mbuo. Tin-Hungh yaac oix njaaux mbuo. Tin-Hungh maaih yietc nyeic, mienh muoz-doic mangc, Tin-Hungh maaih yietv maaih nyeic. Ninh zeix lungh zeix ndau zoux daaih yaac cing nyei, sung nyei. Da'yietv hnoi ninh zeix haaix nyungc, da'nyeic hnoi zeix haaix nyungc, da'faam hnoi zeix haaix nyungc, da'feix hnoi zeix haaix nyungc. Tin-Hungh naaic cing haic, maaih yietv maaih nyeic haic. Tin-Hungh njaaux ninh nyei baeqc fingx yaac maaih yietv maaih nyeic nyei njaaux ninh nyei baeqc fingx. Mbuo benx sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo maaih yietv maaih nyeic nyei yiem horpc Tin-Hungh, maiv dorngc yietc nyungc, maiv nyauv yietc nyungc. Mv baac mbuo ganh maiv cing maiv coqv nyei wuov nzunc mbuo ganh zoux la'nyauv mbuo ganh. Mbuo mangc Ging-Sou, mbuo buatc Tin-Hungh gengh systematic, Tin-Hungh gengh clear, ninh gengh maaih yietv maaih nyeic longx haic. Liuz aeqv, bun sai mienh biomv jienv nzatc huing. Biomv jienv nzatc huing, mv zeiz kungx ndo wuov nyei bun sai mienh mingh ndaangc, ndaam jienv ndo wuov nyei laengz ngaengc waac faang hnangv, mv baac aengx maaih ndo wuov nyei sai mienh biomv jienv nzatc huing. Biomv nzatc maaih haaix nyungc eix leiz? Biomv nzatc maaih taaih ginx bun Tin-Hungh, houc Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo taux naaiv leiz-baaix dorngh, mbuo mborqv daanh baah mborqv nzox, mbuo zoux camv nyungc nyei houc Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh. Yietc zungv deix naaiv njaaux mbuo maaih yietv maaih nyeic nyei nyungc. Se gorngv Tin-Hungh oix zoux mbuoqc horngh nyei sic, yietc nzunc hnangv Tin-Hungh zoux ziangx mi'aqv. Yiem jiex daaih wuov mbuo buatc ziex norm dorngx, Tin-Hungh mv zuqc heuc ninh mbuo hnangv nor huing, mv zuqc hnangv nor zoux. Tin-Hungh ganh liuc leiz ziangx sung nzengc. Se gorngv hnangv nor nor, ninh mbuo mv buatc Tin-Hungh nyei qaqv. Ninh mbuo yaac mv duqv qangx ceix ninh mbuo nyei sienx fim. Nyungc baav mienh muoz-doic, naaiv yaac njaaux mbuo jiu-baang mienh. Maaih deix mbuo zuqc zoux aqc nyei gong. Tin-Hungh ganh yietc nzunc zoux ziangx duqv mi'aqv. Mv baac se gorngv nyungc-nyungc, a'ndorm yiem dienx taaih wuov yie yaac gorngv taux mv deix jauv. Se gorngv mbuo daux gaux tov Tin-Hungh dau mbuo nyei waac, mbuo heuc Tin-Hungh zoux naaiv, Tin-Hungh zoux naaiv, heuc Tin-Hungh zoux wuov, Tin-Hungh zoux wuov, heuc Tin-Hungh mbenc nyungc, Tin-Hungh mbenc ziangx nzoih nzengc nyungc bun mbuo. Hnangv naaic mbuo nyei sienx fim ni, hnangv nor haih hlo? Mbuo nyei sienx fim yietc liuz maiv hlo. Aeqv, mbuo kungx bangc Tin-Hungh, zunc Tin-Hungh, jouh Tin-Hungh, Tin-Hungh aah, naaiv zoux naaiv bun yie, Tin-Hungh aah, zoux naaiv bun yie, Tin-Hungh aah, ceix naaiv bun yie, Tin-Hungh aah, zorc naaiv bun yie hnangv. Mbuo ganh mbuo za'naaic mv zoux yietc nyungc hnyouv aqv. Se gorngv mbuo baamh mienh tov haaix nyungc duqv, tov haaix nyungc duqv, tov haaix nyungc duqv, mbuo nyei sienx fim ziangx mi'aqv, yietc liuz maiv haih hlo, yietc liuz maiv haih henv, mbuo yaac maiv haih guai faaux, mbuo yaac maiv maaih siang-banh zeic mingh teix mbuo ganh, yaac maiv haih tengx ganh dauh. Weic naaiv maaih ziex nyungc benx cuotv yiem Ging-Sou mbuo buatc za'gengh weic njaaux mbuo. Tin-Hungh longc mv norm qangx njaaux I^saa^laa^en Mienh aengx njaaux mbuo ih jaax hnoi yiem lungh ndiev. Mienh camv heuc nyei ziangh hoc, dongh wuov ninh mbuo ei jienv yietc nyeic zoux taux da'cietv hnoi ninh mbuo huing siec nzuonx liuz ninh mbuo heuc ninh mbuo biomv, ninh mbuo biomv jorng nyei ziangh hoc, dongh mienh camv ndau wuov heuc nyei ziangh hoc, norm ziangh hoc laatc ziouc mbaang njiec. Laatc gaengh norm ziangh hoc mbaang njiec. Mbaang njiec mingh hnangv haaix nor? Mbaang njiec mingh, ninh mbuo mbuox gorngv laatc gaengh mbaang haaix zanc, gaanv jienv tiux bieqc mingh mborqv meih nyei win-wangv wuov norm ziangh hoc. Liuz Yo^su^waa mbuo mbenc ziangx mienh hnangv nor. Laatc gaengh mbaang nyei ziangh hoc ninh mbuo gengh lomh lomh nyei bieqc wuov norm ziangh hoc win-wangv, weic zuqc win-wangv kungx jatv ninh mbuo. Haaix zanc ninh mbuo huing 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 biomv nzatc, dutv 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 nzuonx mi'aqv, win-wangv jatv ninh mbuo. Huing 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 biomv nzatc nzuonx mi'aqv, win-wangv jatv ninh mbuo. Win-wangv maiv mbenc maiv mbungh haaix nyungc, mangc gaax deix nziouv naaic guai daaih ndau oix nyorng yie mbuo nyei njongc, nyorng nyorng mv duqv yie mbuo nyei njongc aeqv, za'naaic ndau wuov nyei aengx baeng jienv douh nzuonx mi'aqv. Win-wangv hnangv nor, liuz mv nzunc aqv, o, Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic, ninh mbuo liemh mv mbungh aqv. Ninh mbuo liemh maiv mbungh, laatc zingh gaengh mbaang nzengc, domh laatc mbaang nzengc. Yo^su^waa gorngv heuc bieqc mingh, bangh norm ziangh hoc caangv, baeng ziouc bieqc mingh caangv duqv Ye^li^ko Zingh. Maaih deix Bieiv zeiv yiem jiu-baang gu'nyuoz haih mbuox jiu-baang, zingh laatc mbaang mi'aqv, njongh deix bieqc. Jiu-baang zuqc nquaqv cin daaih caux jienv bieqc. Haaix dauh bieqc wuov dauh duqv, haaix dauh mv bieqc wuov dauh mv duqv. Maaih qangx dorh benx bieiv zeiv nyei mienh haih duqv Tin-Hungh dorh jauv mbuo hnangv nor. Mbuo buatc mbuoqc horngh nyei sic se weic sienx fim, bun ninh mbuo haiz liuz, muangx waac, ei jienv zoux. Maiv lamh longc yaac zoux, haiz mv maaih yietc nyeic yaac zoux. Da'faanh Tin-Hungh mbuox hnangv. Pou-tong mbuo nyei hnamv nyei jauv haiz mv zuqc. Mbuo nyei critical thinking, mbuo nyei common sense, mbuo pou-tong hnamv bieqc hnyouv nyei jauv wuov haiz maiv doix yietc deix, haiz maiv zuangv yietc deix. Mv baac se gorngv Tin-Hungh mbuox zoux aqv, gunv zoux. Ei jienv yietc nyeic zoux, mv dungx piouc, mv dungx piatv yietc nyungc, mv dungx bungx ndortv yietc kang. Liuz mbuo buatc mbuoqc horngh nyei sic. Maaih deix maiv kangv zoux mv taux daauh, liuz za'naaic mv duqv buatc. Maaih deix mingh ndaamv-jauv ndaamv-jung, mingh ndaamv-buonc hnangv, zoux mv ziangx, mv duqv buatc. Yie dorh mbuo aengx mangc muonc taux nyieqc maengx nyei zingh laatc. Meih maaih haaix nyungc gu'nyuoz maengx nyei domh zingh laatc fai gu'nyuoz nyei njongc, meih qiemx zuqc mborqv mbaang liuz wuov bun meih haih duqv cuotv, haih duqv bungx nqoi, liuz wuov haih duqv mingh mborqv bieqc ga'nyiec norm zingh laatc nyei fai? Mienh muoz-doic, ga'nyiec maengx norm zingh laatc maaih zuov jienv mbuo nyei. Mv baac se gorngv gu'nyuoz maengx wuov norm zingh laatc laatc jienv mbuo nor, mbuo oix mingh mborqv ga'nyiec maengx nyei zingh laatc, oix mingh nyorng ga'nyiec maengx nyei zingh laatc yaac maiv haih aqv. Weic haaix diuc? Weic zuqc meih wuonx jienv yiem gu'nyuoz maengx nyei. Meih maaih haaix nyungc ga'naaiv, fai meih maaih haaix nyungc ga'nyiec nyei domh zingh laatc, dongh meih qiemx zuqc mborqv mbaang, cingx haih noic duqv bieqc mingh yiem fai noic duqv bieqc mingh nzipc wuov norm longx nyei ndau-touv fai? Mbuo oix zuqc da'yietv mborqv mbaang gu'nyuoz wuonx jienv ganh nyei njongc fai gu'nyuoz maengx wuov peng laatc, ndaangc mbuo haih duqv cuotv ga'nyiec maengx. Gu'nyuoz maengx yie dorh mbuo mangc deix fangx. Gu'nyuoz maengx nyei gaengh fai laatc hnangv mbuo buatc mv deix fangx nor. Dongh jang yie gorngv wuov, maaih camv nyungc nyei, mbuo corc mv liuc leiz sung yiem mbuo nyei maengc, zoux bun mbuo suei jienv yiem, zoux bun mbuo dov jienv yiem, zoux bun mbuo haiz mv nzang mv nziepv nyei yiem, zoux bun ganh haiz hnangv jaax zuqc wuonx jienv nyei mienh, mangc haaix yaac mangc mv ndau mv cing, mangc haaix yaac mangc mv tong, koi haaix dauh gaengh yaac haiz gaengh zietc, koi haaix dauh gaengh yaac haiz ndau wuov mbapv zietc nyei, hnangv haaix nor mv duqv tong. Aeqv, mbuo ganh za'naaic haiz kouv gau, zorqv mbuo ganh wuonx jienv yiem gu'nyuoz. Mienh muoz-doic maaih haaix dauh? Maaih deix benx mbuo dorng jaa nyei jauv. Maaih deix dorng jaa nyei jauv zoux bun mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mv baac haiz hnangv jaax zuqc wuonx jienv nor. Maaih dauh baav m'sieqv dorn hnangv nor. Dorng jaa daaih zuqc ganh nyei nqox hoic. Dorng jaa daaih zuqc maaih deix fu'jueiv, maaih fu'jueiv daaih fu'jueiv zoux hoic. Dorng jaa daaih maaih deix zuqc ong-buoc maa-buoc, ong-daa maa-diev wuonx jienv mbuo. Mba'hnoi haaix naaiv yie caux dauh yie nyei horqc saeng gorngv waac. Ninh mbuo i hmuangv yiem ninh mbuo deic-bung, ninh mbuo nyei, wuov dauh auv nyei domh mienh diex maac nyauv gau, kungx oix gunv jienv gunv jienv ninh mbuo, kouv gau mv fungc aqv, borngz gau biaux taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, liuz haiz sung, haiz kuh yiem mi'aqv. Liuz ninh nyei nqox mbuox ninh auv gorngv, Se gorngv meih dorh meih nyei maa daaih taux Meiv Guoqv deic-bung haaix zanc nor, meih caux yie mbuo leih doic aqv. Ninh nyei nqox mbuox ziangx ninh, Meih dorh meih nyei maa mbuo daaih taux Meiv Guoqv deic-bung, meih nyei domh mienh taux Meiv Guoqv deic-bung nor, meih caux yie mbuo mv haih longc doic aqv, mbuo zuqc leih aqv. Weic zuqc yie yietc seix kouv mi'aqv, yie mv haih diev mv duqv aqv. Yie mv haih bun meih nyei domh mienh diex maac aengx hnangv nor gunv mbuo nyei jaa, gunv mbuo nyei mienh seix mingh aqv. Ninh nyei nqox houv ziangx waac hnangv nor bun jienv ninh. Ninh hnamv gau ninh nyei domh mienh, maiv haih dorh ninh nyei domh mienh daaih aqv. Domh mienh taux Meiv Guoqv haaix zanc ninh mbuo nyei jaa mbaaix. Ni, maaih mienh kouv, dorng jienv jaa mv baac daaih hnangv nor kouv nyei. Maaih deix maaih baengc hoic jienv mbuo. Maaih deix maaih camv nyungc sic nyauv jienv mbuo, haiz ganh zuqc wuonx jienv, wuonx jienv maiv haih noic mv duqv cuotv. Ga'nyiec maengx nyei zingh laatc se benx Ye^li^ko Zingh. Ye^li^ko Zingh benx longx haic nyei zingh bun taux mbuo I^saa^laa^en Mienh. Tin-Hungh yaac maaih dingc ziangx longx haic nyei Ye^li^ko Zingh bun meih caux yie. Mbuo mouz laanh mienh duqv Tin-Hungh laengz nyei waac, mbuo maaih mbuo nyei Ye^li^ko Zingh zuov jienv mbuo nyei. Mbuo maiv ei jienv Tin-Hungh nyei yietc nyeic, mbuo maiv haih noic mv duqv mbuo nyei Ye^li^ko Zingh mbaang. Mbuo noic mv duqv mbuo nyei Ye^li^ko Zingh mbaang, mbuo daaih hnangv mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv nor, huing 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 liuz, da'nqaang nzuonx mi'aqv, mingh mangc mangc, aa yaa, mangc mangc korv-fiqv gau, mangc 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 ziangx mi'aqv. Hnamv yietc seix hnamv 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 gau, za'naaic mv duqv ziangx mi'aqv. Ga'nyiec nyei zingh laatc se benx laanh fai dangv jauv zoux bun ganh haih piatv Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo duqv zipv nyei fuqv-buonc. Maaih deix mbuo zoux doic ba'laqc nyouh haic caux maiv juangc sienx fim nyei mienh. Maaih deix mbuo gengh zoux doic ba'laqc nyouh haic caux maiv juangc sienx fim nyei mienh. Ziang naaic benx cuotv mv deix laatc gaengh daaih dangv jienv mbuo. Tin-Hungh haih longc meih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Tin-Hungh haih longc meih zoux ziex norm longx haic nyei nyungc zeiv yiem jiu-baang gu'nyuoz, yiem meih nyei hmuangv doic gu'nyuoz. Mv baac meih bun meih nyei doic dorh meih mingh ndo wuov nyei ziangh meih nyei ziangh maengc hnangv nor daaih, setv mueiz daaih zorqv meih ganh benx wuonx jienv, yaac aengx wuonx jienv meih nyei hmuangv doic, zoux hoic meih nyei hmuangv doic. Maaih ziex dauh mienh simv duqv ninh mbuo nyei a'nziaauc doic, ziang naaic bun ninh mbuo a'nziaauc doic benx zingh laatc daaih laatc jienv ninh mbuo, dangv jienv ninh mbuo, yietc liuz maiv haih duqv zoux banh zeic weic ninh mbuo ganh, yietc liuz mv duqv zoux banh zeic weic ninh mbuo nyei hmuangv doic. Maaih deix bun nyungc baav fai camv nyungc seix zaangc nyei jauv gunv jienv, nyauv jienv hnyouv, ndoh jienv ganh, zoux bun mbuo borngz maiv hingh. Maaih deix mbuo bungx ndortv ganh nyei sienx fim. Maaih deix mbuo hnyouv namx. Maaih deix mbuo qiex jiez Tin-Hungh weic jiex daaih nyei jauv. Maaih deix mbuo guaix Tin-Hungh. Maaih deix mbuo biaux cuotv Tin-Hungh, zoux bun mbuo nyei gu'nyuoz maengx nyei laatc yietc zei hoz yietc zei hlang. Biaux Tin-Hungh nyei mienh, cuotv Tin-Hungh nyei mienh, qiex jiez Tin-Hungh nyei mienh, longc dorngc sienx fim nyei mienh, zoux bun ninh mbuo nyei gu'nyuoz maengx nyei laatc yietc zei hoz yietc zei hoz, bun Saadaan bieqc daaih longc wuonx ninh mbuo gauh longx, wuonx ninh mbuo gauh kouv, wuonx ninh mbuo gauh lauh, wuonx ninh mbuo gauh ndo. Zipv Ziouv laengz nyei ngaengc waac. Mbuo nyei domh mborqv jaax nyei jaa-muotc se yiem Tin-Hungh bun daaih. Mbuo ganh borngz za'gengh maiv haih borngz maiv hingh. Mbuo ganh borngz maiv haih borngz maiv hingh. Yiem seix zaangc nyei jauv gengh aqc haic bun mbuo. Weic haaix diuc aqc? Weic zuqc mienv aengx caux jienv juangc jienv zoux gong. Mbuo ganh nyei aapv eix zungv nyauv mbuo gauh longc aqv. Liuz mienv aengx juangc jienv zoux gong, mbuo mv bangc Tin-Hungh nyei za'eix nor, mbuo gengh maiv haih zoux mingh. Da'nyeic Ko^lin^to da'10 zaang da'4 mingh taux da'5 mbuox mbuo hnangv nor. Liuz, se gorngv mbuo gengh ziepc zuoqv hnyouv mingh lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh haih tiuv meih, Tin-Hungh haih tengx meih, Tin-Hungh haih zorc meih, Tin-Hungh haih liuc leiz dongh meih qiemx zuqc nyei jauv. Mv baac meih ganh oix zuqc lorz. Meih ganh oix zuqc mbenc hnyouv lorz. Tin-Hungh maiv aapv meih mingh lorz ninh. Tin-Hungh maiv aapv meih bun ninh tengx meih. Maaih mienh ninh mbuo mbuox yie, tov yie heuc mingh caux haaix dauh haaix dauh gorngv waac, tov heuc yie mingh caux ninh mbuo nyei sieqv, ninh mbuo dorn caux haaix dauh haaix dauh wuov gorngv waac, ninh mbuo maaih la'nyauv nyei sic camv, ninh mbuo i hmuangv nyei la'nyauv nyei jauv camv. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, meih bun jienv yie, meih bun jienv ninh mbuo yie nyei phone. Se gorngv ninh mbuo oix yie tengx nor, ninh mbuo heuc daaih lorz yie, yie maanc daaih daav za'eix. Mv baac yie mingh tov ninh mbuo bun yie mingh tengx ninh mbuo naaic mv zeiz, naaic mv zeiz jauv. Tin-Hungh maiv aapv mbuo bun ninh tengx. Mv baac se gorngv mbuo za'gengh lorz ninh, ninh gengh buangv nzengc korv-lienh nyei hnyouv, mv hnangv mbuo baamh mienh. Ninh gengh oix tengx mbuo. Ziouv benx mbuo nyei domh qaqv. Fi^lipv^poi Ging-Sou da'4 zaang 13 yiemc, E^fe^so da'3 zaang 20 yiemc, da'6 zaang 20, da'6 zaang da'10 yiemc. Mienh muoz-doic, Tin-Hungh benx mbuo nyei domh qaqv. Mv gunv ih zanc meih mbuo haiz zuqc wuonx jienv, meih mbuo haiz zuqc ndoh jienv, meih mbuo haiz borngz maiv hingh, meih mbuo nyei njongc gengh hoz gau jiex peng jiex peng nyei, haih cuotv duqv mv dauh gaengh corc maaih wuov dauh gaengh, cuotv duqv mv dauh gaengh aengx maaih wuov dauh gaengh. Maaih jiex dauh gaengh wuonx jienv mbuo, maaih jiex norm dorngx wuonx jienv mbuo, m'nziex mbuo haiz hnangv nor. Mv baac Tin-Hungh maaih ziangx ngaengc waac bun mbuo. Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac da'feix kangv. Tin-Hungh laengz tengx mbuo hingh jiex mbuo buangh zuqc nyei sic, maiv gunv ndongc haaix hlo ndongc haaix faix. Da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 57 yiemc, Ging-Sou duqv hnangv nor mbuox mbuo. Da'hmz nyungc Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac bun mbuo se, Tin-Hungh laengz maiv guangc meih. Tin-Hungh laengz maiv guangc ninh nyei naamh nyouz. Mv maaih haaix dauh benx Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv, zuqc Tin-Hungh guangc. Mv maaih. Mbuo ganh guangc Tin-Hungh hnangv. Tin-Hungh maiv guangc yietc dauh ninh nyei dorn, ninh nyei sieqv. Dauh dauh ninh hnamv fih ndongc. Tin-Hungh mborqv jaax dauh dauh duqv jaax-zinh fih ndongc. Mv gunv meih sienx ndongc haaix lauh, meih kouv hoqc siang-sienx daaih, Tin-Hungh hnamv mbuo fih ndongc. Mv maaih haaix dauh gauh camv, mv maaih haaix dauh gauh zoqc. Haaix dauh zoqc longx, haaix dauh muangx waac, wuov dauh duqv longx, duqv nzipc Tin-Hungh nyei fuqv camv. Meih mv muangx waac, meih hnyouv ngaengc, meih zoux ei meih ganh nyei hnyouv, meih daaih piatv qangx mv duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv hnangv. Tin-Hungh daaih hnamv meih nyei. Mv maaih haaix nyungc tiuv Tin-Hungh nyei hnyouv. Tin-Hungh mv hnamv meih. Meih mv muangx waac, meih mv ziangh horngh, meih zoux sic, meih daaih buangh zuqc sic camv, meih daaih buangh zuqc la'nyauv nyei jauv hoic meih gauh camv hnangv. Tin-Hungh mv tiuv ninh nyei hnyouv. Hnamv meih jauv Tin-Hungh mv tiuv, ninh daaih hnamv meih nyei. Yiem deix mbuo ginv, mbuo oix duqv longx fai duqv Ziouv yiem mbuo ginv. Zipv Ziouv laengz nyei ngaengc waac, mienh muoz-doic. Haaix zanc mbuo nyei maengc buangh zuqc njongc fai buangh zuqc mbaengx, maaih deix mbuo haih buangh zuqc njongc, njongc se gauh hungh hec mborqv duqv tong. Buangh zuqc mbaengx nyei ziangh hoc nor, maaih deix mbuo nyorng mv faaux, maiv haih mborqv mv tong. Mbuo oix zuqc hoqc bangc Ziouv, caux oix zuqc hoqc bungx laangc Ging-Sou laengz nyei ngaengc waac. Lomaa da'feix zaang 21 yiemc, da'nyeic Ko^lin^to da'yietv zaang 20 yiemc. Haaix zanc mbuo buangh zuqc ndongc haaix nyei kouv, ndongc haaix nyei aqc, mbuo zuqc hoqc bangc Ziouv Tin-Hungh, oix zuqc hoqc bungx laangc Tin-Hungh. Bangc Tin-Hungh ganh nyungc, bungx laangc Tin-Hungh ganh nyungc, i nyungc zungv longc jienv fih hnangv nyei. Yesu maiv zeiz daaih njoux mbuo nyei maengc, liuz ziang naaic guangc jienv mbuo yiem mv norm baamh gen. Mv zeiz hnangv naaic. Tin-Hungh mv zeiz daaih njoux mbuo cuotv mienv nyei buoz-ndiev liuz aeqv, guangc jienv sueih binc meih aqv. Yie njoux meih cuotv daaih, guangc jienv sueih binc meih mbuo. Mv zeiz hnangv nor. Tin-Hungh bun Singx Lingh hnoi-hnoi caux mbuo zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, haaix zanc meih zoux dorngc, meih zungv hiuv duqv meih ganh dorngc, weic zuqc Singx Lingh gox jienv meih nyei hnyouv. Se gorngv meih haiz Singx Lingh gox meih nyei hnyouv, gaanv jienv liuc leiz, gaanv jienv nyiemc zuiz, gaanv jienv liuc leiz. Maiv dungx aengx zoux ngaengc zuov hnoi, zuov hnoi, zuov hnoi, zuov lauh meih nyei hnyouv mbiex. Liuz Singx Lingh zoux gong yiem meih hnyouv, meih maiv haiz aqv. Maaih mienh hnangv nor. Singx Lingh convict mbuo, dingc mbuo, lorz naaiv jaiv, lorz wuov jaiv, simv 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 lauh deix, Singx Lingh zoux gong yiem mbuo hnyouv, mbuo mv haiz mi'aqv. I^saa^laa^en Mienh duqv zipv tengx se weic ninh mbuo duqv zipv Ziouv nyei waac. Yiem da'nyeic Ti^mo^tai da'nyeic zaang 15 yiemc caux Yo^su^waa 16 zaang 13 yiemc, ninh mbuo duqv zipv Ziouv laengz nyei waac. Mbuo ih jaax hnoi yaac haih duqv zipv Ziouv laengz nyei waac fih hnangv nyei. I^saa^laa^en Mienh, ninh mbuo sienx ninh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ninh mbuo sienx ninh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ninh mbuo yaac bangc ninh mbuo nyei sienx fim. Ninh mbuo sienx gorngv mv gunv ninh mbuo baamz zuiz dorngc Tin-Hungh ndongc naaic camv, mv baac ninh mbuo sienx gorngv Tin-Hungh corc nyaangc jienv ninh mbuo, liuz ninh mbuo longc sienx fim ei jienv Tin-Hungh mbuox nyei yietc nyeic zoux. Ninh mbuo zoux ei jienv Tin-Hungh paaiv nyei waac. Setv mueiz daaih, ninh mbuo duqv zipv hingh jiex. Mbuo nyei buonc yaac fih hnangv nyei. Mbuo dorh mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv buangh zuqc nyei jauv, ninh mbuo zoux nyei buonc daaih njaaux mbuo. Setv mueiz nyei waac njaaux mbuo se hnangv nor, mbuo buatc gorngv ninh mbuo huing, ninh mbuo biomv jorng, ninh mbuo heuc huing, biomv jorng, heuc buo nyungc duqv Tin-Hungh tengx ninh mbuo. Mbuo mangc gaax, naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Ninh mbuo huing, ninh mbuo oix zuqc cuotv mingh liuc leiz gong-bou. Mbuo jiu-baang, mbuo yaac maaih camv nyungc gong-bou oix zuqc liuc leiz, maaih qangx mbuo cuotv mingh zoux nyei gong. Biomv jorng maaih haaix nyungc eix leiz? Biomv jorng maaih eix leiz caux gorngv ceng Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh. Liuz aqv, heuc, se gorngv I^saa^laa^en Mienh mbuo zoux i nyungc hnangv mv duqv oc. Se gorngv ninh mbuo kungx huing, ninh mbuo kungx biomv jorng hnangv, wuov deix laatc mv mbaang. Wuov norm zingh laatc maiv mbaang, Tin-Hungh mv bun norm zingh laatc mbaang. Mv baac ninh mbuo zuqc zoux nzoih nzengc mv deix buo nyungc, zingh laatc cingx daaih mbaang. Huing, biomv jorng, setv mueiz daaih heuc. Heuc maaih haaix nyungc eix leiz? Heuc maaih eix leiz jouh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh tengx. Ziouv aac, gengh oix zuqc tov meih tengx hnangv. Ziouv aac, bangc meih hnangv. Meih benx yie mbuo nyei njoux maengc nyei Ziouv. Meih benx yie mbuo ziangh maengc nyei gorn-nyuonh. Liuz aqv, setv mueiz, peix fuc nyei sic ziouc benx cuotv yiem ninh mbuo nyei nza'hmien maengc lomh-lomh nyei. Nor mbuo duqv juangc jienv hoqc nyei Ging-Sou njiec mbuo naaiv, mbuo souv jiez sin daaih mbuo juangc jienv daux gaux.